السلام عليكم. معكم رجاء من تقية أكاديمي. اليوم إن شاء الله باش نكملوا آخر شابيتر في الجيستيون اللي هو la gestion financière. On a deux cycles à financer. On a le cycle investissement, on a le cycle exploitation. Je نبداو بالfinancement du cycle d'investissement. En fait, les sources de financement. معناها المصادر للمالية متاعنا عنا deux types. عنا les sources internes وعنا les sources externes. بالنسبة les sources internes عنا la capacité d'autofinancement ou bien l'autofinancement. L'autofinancement معناها الموني اللي عنا ولا الكابيتال اللي عنا احنا باش نعملوا autofinancement، معناها باش نمولوا ذاتنا بذاتنا. دونك لهنا l'autofinancement égale capacité d'autofinancement، معناها قدرتنا على تمويل المشروع متاعنا، نحيو منه les dividendes. عنا une autre source interne اللي هي cession des actifs immobilisés، معناها نجمو نبيعو des actifs immobilisés. نتعداو les sources externes. les sources externes فيهم l'apport des associés، معناها les associés متاعنا باش يجيبو هما فلوس. عنا crédit accordé par les tiers، لهنا القروض هنا اللي يخذوها les tiers، معناها الشركاء من البنوك ومن غيرها. وعنا le crédit bail. le crédit bail هنا ou bien عندها معنى زاد le leasing. لهنا كيف crédit bail كيما نفس البرانسيب نتاع leasing. donc le choix d'investissement. pour étudier la rentabilité de l'investissement، هنا عندي investissement باش ندرس la rentabilité نتاعو، c'est-à-dire باش نشوف إذا كان il est rentable ou non، معناها مثمر يعطينا في rentabilité ou non. لهنا on peut distinguer deux critères. عنا الكريتير الأولاني هو la valeur ajoutée nette وعنا délai de récupération. donc نبداو بالvaleur ajoutée. la valeur ajoutée هي القيمة اللي باش يضيفها l'investissement، معناها القيمة من ناحية الفلوس. donc إلا هنا نعملو moins I0 خاطر أنا هذوكم يمثلوا les charges اللي أنا حطيتهم من الأول comme étant un capital pour financer le projet متاعي ou bien l'investissement متاعي، نحيوهم moins I0 خاطر هذوما les charges plus les flux nets. les flux nets هما معناها les encaissements نحيو منهم les décaissements، معناها les produits نحيو منهم les charges. المرابيح نحي منهم المصاريف متاعي. لهنا عنا FN1 FN2 FNP. هذه اش نشرحوها ونشرحوا 1 plus T à la puissance moins 1 moins 2 moins P شنو تعني. عنا les flux nets لهنا. les flux nets كما قلنا هما les produits moins les charges، معناها المداخيل نحيو منهم المصاريف، معناها بقالي comme étant profit ربح. donc 1 plus T. T هو taux d'actualisation. انا باش نشوف la valeur ajoutée نتاع المشروع نتاعي بعد 10 سنين مثلا من حياة المشروع هذاك. donc قيمة المشروع باش نحطها actualisé، معناها في الدات هذية، معناها في الدات نتاع اليوم. par exemple حليته انا عندي 10 سنين نتاعي، donc نعمل les flux nets نتاع l'année الاولى اللي تحصلت عليهم fois 1 plus T à la puissance moins 1. taux d'actualisation لهنا معناها شيعطيهولي في l'exercice normalement plus les flux nets نتاع l'année 2 fois 1 plus T à la puissance moins 2 plus etc. flux net مثلا نتاع l'année 10 fois 1 plus T à la puissance moins 10. هذه actualisation des flux nets. la valeur résiduelle معناها عندي قيمة المشروع مازال عنده قيمة لحد الآن، donc la valeur résiduelle زاد نكتواليزيها 1 plus T à la puissance moins 10 bien sûr l'année اللي أنا توا فيها. donc هذه باش نحسبوا la valeur ajoutée nette. donc moins I0 plus la somme actualisée des flux nets tout au long de l'année من 1 jusqu'à 10 plus la valeur résiduelle actualisée على l'année par exemple 10 لهنا comme étant خدمنا على l'exemple de 10 ans. donc إلا هنا la valeur ajoutée. donc المشروع باش نقارنوا احنا deux investissements. انا عندي فلوس باش نستثمر في investissement 1 ou bien باش نستثمر في investissement 2. نحسب la valeur ajoutée. اذا كان نلقى la valeur ajoutée الاولى نتاع l'investissement 1 اكبر من valeur ajoutée de l'investissement 2, donc je prends le projet 1 bien sûr. لهنا خاطر نحسب selon la valeur ajoutée، معناها انا نهتم بالقيمة
المضافة. وماذا بيا كل وين تكون القيمة المضافة أكبر كل وين يكون لو بروجي رونتابل أكثر. باش نتعداو الكريتير الثاني هو délai de récupération. C'est le temps nécessaire pour récupérer les fonds investis. إلا هنا أنا حليت مشروع مثال بقيمة 20 مليون، أنا نطمح باش نرجع المصاريف هذه ونحقق au même temps أرباح. أنا مثلا عديت عام الأولاني والعام الثاني أنا المشروع يوفر لي جوست يعني ما يوفر ليش مرابيح كبيرة برشا تمكنني من تغطية 20 مليون هذه متاع المصاريف اللي صرفتها عليه. دونك إلا هنا أبارتير من العام الثالث بدأ المشروع يحقق في أرباح كبيرة. دونك العام الثالث مثلا حقق لي 5000 دينار، العام الرابع حقق لي 10000 دينار، والعام الخامس سيبوزون اللي لهنا البروفيل 50%، العام الخامس حقق لي 20,000 دينار. دونك يعني لهنا الدات نتاع البروجي هذايا الاولاني ديلي دو ريكوبيراسيون 5 سنوات انا باش حقق لي وبيان غطى لي المصاريف نتاعي. عندي باغ اكزومبل ان اوتر انفستيسمون اللي هو الانفستيسمون الثاني كان بعد 6 سنين. دونك انا هو لو بروجي نورمالمون اللي اربح لهنا هو البروجي الاولاني خاطر عدد السنين معناها لو طون نيسيسير بور ريكوبيري لي فون انفستي اقل. دونك بالنسبه لا فالور اجوتي البروجي اللي عنده فالور اجوتي اكبر ناخذوه. بالنسبه ديلي دو ريكوبيراسيون اللي عنده ديلي دو ريكوبيراسيون اصغر هو البروجي اللي باش نعتمدوه في الشوا دانفستيسمون. هنا ديلي دو ريكوبيراسيون عندنا دو كا، عندنا لي كاش فلو كونستون égale à investissement initial sur les cash flow constants. لهنا هذه القاعدة بالنسبة كي يبدأ عنا les cash flow constants. عنا لهنا إذا كان I0 il est entre P au an et P plus 1 au an, c'est-à-dire l'année P et l'année P plus 1. Délai de récupération لهنا إذا كان les cash flow sont variables عنا l'année P au an plus I0 moins les cash flow cumulés pour l'année P, معناها نحسبهم fois 360 sur les cash flows de l'année P plus 1. هذه هي la formule de calculer le délai de récupération. Le choix du mode de financement. لهنا le mode de financement عنا نجمو نعملو financement par les fonds propres, par les emprunts ou كيما حكينا بكري par le crédit bail ou bien le leasing. On choisit le mode le plus onéreux. يعني نختاروا المود اللي يساعدنا أكثر واللي يمكننا من financement خير. La somme des flux nets actualisée au taux de rentabilité. هنا باش نحسبوا المود de financement. Donc égal à coût net du mode de financement اللي هو égal la somme de l'année allant de 1 jusqu'à n des flux nets de l'année P actualisé 1 plus I à la puissance moins P. C'est-à-dire la somme des flux nets actualisés خاطر I هو التو d'actualisation و P هي عدد السنوات.